Jel to Vuksa sin? Jest. Ajde dođi da te rastvorimo, Fik. Aj sad ću. Ajde, nemoj zvon sam kući. Ma dobro, Ajde sam dobro. požuri. Dobro, ajde idem. Ajde, idem se. A čovječe, jesi ne tamo ti? Jel ko nije stigu? Sam rekao da ne zvoniš. Hajde ulazi u kuću. Čovječe, ja mu kažem, nemoj zvon tu, on zvoni. Čovječe, ja me nervira. Idem opet on. On nije normalan čovječe. Jesi ti normalan čovječe? Šta je s tebe? Ajde ulazi u kuću. Bože, pa moj, je. Čovječe, čovječe, ja. Čovječe, nećete nekako, čovječe. Jesi ti dobar dan, to ste vi čika pošta. Nema moje kuće, izvinite. Jebim. Samo, evo.